Ekirugi n'abana inchi babonchali bandangeria ntenene. Nekero n'ababuli tinga nkimoroche bagate babonchali representation yetakeire terarekana. Bonchari buno manyete CDF votambe mwana mintu chibas chigo cha NHCDF no meteka okole bintu bibiri. Ega okora education ya okora magana security. Ase constituency ya Bonchari ebintu binde de arnomo buna bono kwagache biras ine budget ya kuba appropriated ya National Assembly ebiras bikwagache wandonsi Kenya ngima kero mujumbe ebiras ngweti gubire ne board area national yo kwagache gento mokorwa no kurwe namba yebiras motage ne cost ekre krasi ke koira so NGCDF ya proof ya ke stamp ya teba kwane construct chibesa ne serikali ya Kenya kurwa chipara cha kera chipara cha kera no kurigiria sa abantu bakorera mono chipriority asi chikorete gento ase chire opi kichipara chiria marieta korengana buna auroche chisaregete obeke list oenane chiba approved chibe kwase procurement tendering process chiete chirosi we serikali ya Kenya gwakana Onya go tagete gwagachero mu assistant chief aba assistant chief mpata kere chi office o se police stations pado boy go beke proposal NGCDF e podietie Kisi National Polytechnic hogende Kisi University onye ntobwa dikini onye totobwa dikini institution yichira I want to tell you my brother amona tiante abechi institution yichinya bururu nere nsasa national school lakini nengarera ake abali nero ne changiete nero nsa kango ntobwati an improvement nyamataro kango nyanchwa tebwati biashara wetera chirent ne biashara kwanza mwembe kango ntobwati mwembe nonyi wede kango ntobwati nyamage have you seen so kango ntobwati jogo kwegure ege ntongo teba bono niki omwaka uyu kango ege ntakore buno mujumbe noko genda ase serikali ene kiagere serikali nkobekere 10 million yoko chake TVET TTI Polytechnic or a technical vocation something ago chakira ege ragenda burie serikali enene momente chibesa to the tune of 140 million egere TTI erosi gwenene na ndebe were equipped echake ko function TTI yebuna bono bonchari ari yako so my brother tutu buna banafunzi bakoba place tikalia totebe kwa mfano bale tu abana chirifu ibere na 500 asoko chakira alafu sukuru yanyene chake ko advertisement eligi abana bande emente abana bali muna bago cha utoto iga just before classes chichaka wiki before kuikaba chake kuli gichinyomba bakombwa sabu bakomenya enyomba ile mole aro posonga ya ikire totebe yikire 4000 abana funsi bago cha 2500 echine nyomba 2200 abantu bakoni rent buna bako so abo gabu abana bachakire kuri ndagera bakoragiri wasabu buna bako so agabu abana bachakire kugure binte town yeyu town ya chakire kuguru abande ngotinda bale abande nkuli bale chips abande nkuli bale chiyoyo abande nkuli bale so ebiashara sabu bikuimuka ine semester yemo nibagitomo omu principal bwe school ya Kisi National Polytechnic na totaibu ngo igaga tenga bwata barokigwa 1016 bagosomesa institution yeli kama otengo mwana oyo omone gagotumika shilingi 200 lituko shilingi 200 lituko kama otenga igo institution yeli nkoletere chishilingi chile 3.2 million kila lituko chiko tara bosongo wetera sike chiwonjo kana bosongo abuo eyo ne TTI omwana ominto manya kuligera libono ntubwatiri chikoliriri ko tebanga ki abana 70% be institution ya serikali ya bekirwe kenyorekyo babero from the locality employment ya take place ko sera take place institution yinkwa gachweri nkona ko kurure improvement bono nyene TTI paka no practical materials ngo korukira licho kosomya banafunzi awao ebintu mbira bigenda te kwa gacho ko comment kwa gache birasi suppliers bakonyole biasara ba supply contractors banyole chi project igabo bachake kwa gache miradi contractors bako jaka kwa gachabu chibundi chiekenyorekyo they will be very busy nabaka uri bale tangane kwa nyuguri yes abantu maybe boko skill rebels banyore bagaba kora imirimo so toko chikomeki abantu kenyorekyo kegima busy chifundi chi contractors nyo chibe busy chikole gasi suppliers bako supply bitabu amasakara chiwino nini they will be very busy esabuni ebiashara sawa biko imoka bono onye semester ya mutwanyora abanafunzi
totebe 2500 SMS tende ngonyora turebo nane ni ngona gokora muri advertisement abana within 2-3 years okonyora abana twatwarire kenyora bwe institution cha abana 12,000 abana 12,000 kero monta ko chikomenya nyomba ya yabu ototo obotakambo be kenyorekyo abwo goika abantu bayimukere very good nakinta getebo nchari ekitu walire tukuri limo gako yakore asinyiru gokora tokonyore TTI yo toruwa tosukumeke MTCSOE tosukume university satellite ya MSOE totebonye bumurinda tukubeke kemo gakoleta abanafunzi abo Riana tubeke kinde gakoleta abanafunzi bandi tubeke kinde bugia kumu na bumurinda agagose bugia kumu na bomaliba tubeke kemo na gakoleta abanafunzi bandi asabwo gokonyora ngabonjari tugupungusa obusabereri tupungusa enchara tupungusa idleness tupungusa obolebi bwoko yo bintu bigotindia because abantu bale very busy ni biashara ibi nabye bintu mujumbe akonyara gusuguma tu abajumbe kurukale na kwana gase clip kende kegatara sana abajumbe kurukale na ubakaligereria abantu bali kuri ebinyoro babwata masoma maya babaligeri kigasi cya serikali bo managing director obo CEO wakaigurenga onyimo bwato muntu bwate grade gate gosokore kana yes oigwe chama dio para stato somewhere oigwe bintu ama muraka manene oigwe obo CEO somewhere bonjari gaiga muntu taiyo onakurwanirwa be queen in position mako itainacha nasingi nchata linacha nturi kumurama nturi kumurwani engaki yae negendere donde yo kumukunango korari tamu yae lakini yakore tamu yae aruribaga so that omuntu aso office or aggressive omuntu obwato munwa omuntu obwato moyo bwogokina because umaite miaka yo mugakoria nabo maybe era nyoro orosire maybe tabwati asa gocha gukina gucha so that tuli an opportunity abantu bekenyorokeri nona baba bodi chikuru mwana ominto badari koira ni eli batambugati umuntu ali or very active kiagara bona bono nya ninki nerete chikura cyobo jumbe ababonsi bitu wabwetu na barabararia igongo gende serikali ali tatamburuge ministry bwana mbeka abantu bali babe abandi chichi parastato abandi babe ko bosio yes abandi babe ko bosio chumuinaria abandi mba connect ni biasere binene serikali so that omochango kurangirirwa bokwagacha gusine sukuru ondo cha daibere ko barangiri ondo cha na 10,000 na nje na leta 200,000 buno mojumbe kwanya jabere million tuagacha muradi that's how a member of parliament can build up the constituency empower lingatas how can you empower other people onye to create economic infrastructures chia sabu egera abantu bande bamanya konyora bakonyora umanya ko barangiri bonsi amasomo cyane ndo tukire mumanya ko rwaro gendo kike muhimu kimo cyando yo amo monyokuri asinge njeri yansi yaro rekanire na kiko rabanchari kurubo maliba kururiana kurubugiyakumu bomurende ngima bante binge mbulembe you have a talent yogo kwana sukaigoro no bole musukaigoro tokoiga asiye okonye constituency